Mae'r Hen Goleg yn annwyl i bawb sydd wedi astudio yma yn Aberystwyth. Mae'n symbol o hanes ein prifysgol, o'i henw da ac uchelgais. Dyma lle mae'r dref a'r brifysgol yn dod at ei gilydd yn un gymuned arbennig iawn. Nawr, diolch i gefnogaeth Cronfa Dreftadaeth y Loteri, mae gennym ni gyfle heb i ail i adnewyddu'r adeilad hwn sydd mor agos at ein cylonau, a'i draws newid erbyn i ni ddathlu ein penblwydd yn ganrif a hanner yn 2022. Mwyn gwneud hynny, rydyn ni'n lansio apêl i godi 2 miliwn o bunnau tuag at gyfanswm costau'r prosiect sef 26.2 miliwn, ac mae angen eich help chi arno ni mwyn mynd ar maen i'r wal. Mae gynnon ni gynlluniau i droi'r Hen Goleg yn ganolfan disg, diwylliant a menter, gydag adnoddau newydd ar gyfer astudio a gwaith ymchwil yn ogystal â rhoi croeso cynnes i'r gymuned ac ymwelwyr. Ein nod yw agor drysau'r adeilad cofrestredig unigryw hwn i genedlaethau'r dyfodol, i fyfyrwyr yr 20 gael astudio, trafod ac arloesi i gynnal ymchwil ar draws ffiniau disgyblaethau ac i fyfyrwyr wireddu i syniadau drwy sefydlu busnesau newydd. O fewn y muriau hanesyddol hyn, byddwn ni hefyd yn darparu adnoddau diwylliannol newydd i gynnal arddangosfeydd, digwyddiadau a gwyliau i myfyrwyr i'r gymuned leol ac i ymwelwyr o bell ac agos. Dewch i ymuno a'n gweledigaeth ni. Bydd pob ceiniog y gallwch ei rhoi tuag at yr Hen Goleg yn cyfrif. Gyfynnwn i chi ymuno â ni a rhoi'r hyn allwch chi i roi bywyd newydd i'r Hen Goleg. Yn yr un modd ag y gwnaeth y werin roi'r geiniog bryn at godi'r coleg ger y llu yma a ganrif a hanner yn ôl, gallwch chi hefyd chwarae rhan yn diogelu'r Hen Goleg at y dyfodol. Mae mwy o wybodaeth ar gael ar y we. Diolch.